No, con lo de nuestra compañía María, yo le vengo a seguir hablando sobre los riesgos biomecánicos y económicos que se pueden encontrar en la soldadura, o sea, en su puesto de trabajo, muchachos. Como los principales riesgos que podemos encontrar son los posturas forzadas y mantenimiento durante la soldadura, o sea, mientras ustedes elaboran, ustedes pueden entrar de 8 a 12, ahí tienen 4 horas que están trabajando, trabajando firme, por así decirlo. Manipulación de carga pesada, o sea, cuando recogen los hierros o metales para poder realizar los trabajos. Movimientos repetitivos de muñecas y brazos, o sea, estos movimientos y que utilizan los brazos, todas las partes superiores de las extremidades superiores, ¿no? ¿Esto qué quiere decir? Que, como podemos ver en la imagen, el movimiento repetitivo de estar con el martillito, dándole ahí, o con el disco de corte, ahí dándole, siguiéndole, dándole y estar en una postura para realizar el trabajo de una manera eficiente, por así decirlo. La consecuencia que puede traer esto puede ser lo siguiente: dolor lumbar crónico y hernia discal, o sea, pueden sufrir de la zona lumbar de la espalda, pero que no les puede salir ahora, sino poco a poco, puede salir progresivamente, pues. Pueden ser grave, leve o muy drástico, por así decirlo. Tendinitis y síndrome del túnel del carpo, o sea, eso puede ser, esto va en esta parte. La tendinitis, dolores en los dedos o en los brazos, por así decirlo, que da calambre, y síndrome de túnel de carpo, que da como un hormigueo en las manos, que da dolor, que tiene que hacer movimientos para poder, por así decirlo, aliviar. La solución que tiene es tener ergonomía en su puesto de trabajo, ayudas mecánicas, o sea, realizar compras de carros de carga, por así decirlo, que nada más ustedes sean engancharlo y prueben con facilidad las cargas pesadas. Y también las pausas activas de cierto tiempo, como anteriormente lo podemos ver, de 5 a 10 minutos cada cierto tiempo, dependiendo que cada cuánto hayan sido su trabajo. Bueno, ahora seguimos con los riesgos de seguridad. Como podemos ver, los tipos de riesgos de seguridad y sus consecuencias. Está el eléctrico, el mecánico, el locativo y los del incendio, que puede ir con locativo también. El eléctrico puede ser por un corto o cuando vayan a conectar alguna herramienta, como por decir la máquina, la sierra, por así decirlo, con el disco de corte. Pueden quemaduras por el contacto por la misma chispa que puede botar es el mecánico. Producción de partículas cortas y lesiones oculares por discos, virutas o herramientas. ¿Esto qué quiere decir? Que no tienen, pueden estar cortando utilizando el disco de corte y no tener los herramientas de movimientos, los EPP adecuados, por así decirlo, ni las gafas, ni el overol, ni los guantes, ni el casco también. El locativo. El locativo es más la organización que deben tener ustedes los muchachos para que se sientan cómodos y no tengan ningún peligro a nivel del suelo o a nivel de las paredes, todo eso. Los incendios también pueden ver, van conectados con los eléctricos, explosiones, quemaduras graves por materiales. Bueno, tomaban bien por los líquidos que pueden utilizar ustedes los trabajadores, como el thinner, por así decirlo, el el ACPM, por así decirlo, también, otro elemento que es muy grave, hay que tenerlos bien separados en un lugar aparte, como digamos una mini bodega, de que solamente haya puro líquido, pero que esto también sea, le entre en ventilación, porque si no con el calor se puede armar una chispa. Las medidas de control pueden ser inspecciones eléctricas periódicas y mantenimiento preventivo. Hacerle mantenimiento a las máquinas, a los elementos, a las herramientas que ustedes mismos utilizan, muchachos, tener en buen estado. Si se peló un cable, no, eso lo puedo dejar así, eso lo pego con no. Arreglarlo, mirar bien cómo se puede mejorar eso para que en un futuro no se pueda dañar o afectar una vida de ustedes mismos, de sus compañeros. Programa permanente de aseo, orden y aseo. Tener un cronograma, por así decirlo, de los trabajadores que van a hacer el aseo durante esta semana y así se vayan rotando. La señalización de altos riesgos y ruta de evasión, o sea, tener dónde están los extintores, por así decirlo, las áreas eléctricas, los peligrosos y la señalización y dónde está el punto de encuentro de ustedes los trabajos, si puede ser en la entrada del trabajo, ya que está en aldeo, o si es un patio, está para la parte de atrás, dar un lugar donde no haya ninguno de ustedes los trabajos se afecte. Barreras y pantallas de protección colectiva, eso quiere decir que cuando se caiga en algo, no les caigan a ustedes, si me van a entender, extintores accesibles y personal capacitado.
O sea que los extintores estén en buen estado con sus todo, etiqueta, el tanque, las manijas, la válvula, todo esté en perfecto estado y que ustedes mismos, trabajadores, puedan saber utilizarlo. Esto vamos ya para el jefe de soldadura que le brinda una capacitación a sus trabajadores para que ellos sepan en el momento de que llegue esta situación, poder ellos sepan actuar, cómo manejar, qué tipo de extintor puedan utilizar para cada tipo de incendio, por así decirlo. Almacenamiento seguro de gas y esto como anteriormente, como los incendios que anteriormente dije, que tenerlos en una bodega, pero que tengan bien ventilación, que estén bien ordenados con sus etiquetas y tener sus fichas técnicas, por así decirlo, para que ustedes los trabajadores sepan qué tan grave puede ser utilizar esos químicos. Bueno, ahora venimos aquí con la jerarquización de los controles del sistema de la salud del sistema de trabajo. La pregunta es, ¿por qué es importante el orden? La jerarquía establece los de más arriba pirámide son los más efectivos, o sea, el número uno, ya que eliminan o reducen el peligro de la fuente, sin depender del comportamiento del trabajador. O sea, pasamos a la figura de la pirámide de que está aquí, que el número uno, pues, como podemos ver en la parte de abajo, son los EPP, que son los guantes, todos estos. Los controles administrativos, que son los que, como estructuras, por así decirlo, los controles de ingeniería, son las, todo lo que se trabaja, la sustitución y la eliminación. El más efectivo es la de eliminar el peligro, como por así decirlo, rediseñar el proceso para que no exista el riesgo. Y el último recurso que podemos utilizar son los EPP, ya que protege el trabajo pero no elimina el riesgo ni reduce el riesgo de la zona de trabajo, de la fuente. Como por así decirlo, tú tienes los guantes y estás cortando con la sierra y la gafas, pero eso no evita que te puedas cortar un dedo. Y el mensaje es claro, los controles de ingeniería son siempre más efectivos que depender únicamente de los EPP. Hay que tener eso muy claro. Bueno, y aquí como podemos ver son los elementos de protección personal que ustedes como trabajadores de soldadura, todo tipo de pintor y auxiliar puedan tener claro, como la careta, o sea, lo que les protege cuando van a utilizar la soldadura, ya que esto tiene ultravioleta, rayos ultravioleta, perdón, debe ser certificada y oscuramente adecuada, o sea, que ustedes cuando se la coloquen puedan ver muy bien, pero en la parte de afuera para adentro no se puede ver. El respirador, filtros específicos para humos metálicos y gases, ajustes herméticos de rojo para máxima protección, o sea, que no les moleste tanto aquí que al momento de colocarlo le dé de tu celular el dolor de cabeza en esta parte y que aquí le deje por lo menos respirar de una manera adecuada, protección auditiva, ya que esto es protección tipo copa o inserción, que son como unos audífonos, por así decirlo, para ambientes con ruido superior a 85 decibeles. Guantes resistentes, esos guantes son tipo manga larga, manga por aquí, que pueden cubrir casi el antebrazo dependiendo. Son todos estos dos. Las botas de seguridad, punta de acero, suela antideslizante y resistente a la perforación, o sea que no se desgasten, que no sean de ese material inadecuado para su lugar de trabajo. Y ropa antiflama, o sea como el overol, chaqueta de algodón, tratado o materiales inherentes ignífusos sin bolsillos abiertos ni costuras expuestas, o sea que estén con correderas, por así decirlo, o con brechecitas para que se peguen. Bueno, y como por último, pues, ya tienen todo claro cómo deben ser, tienen que estar pendientes en sus jornadas laborales para que así no exista ningún peligro que les pueda afectar a su vida ni a sus familias más adelante.